ong·ode, ango ka·dongpa ong·ode, na·simangni gamchatbegipa vote-ko angna on·pachina ine anga na·simang sakantiko mol·molna sika. Haida, ango dingtang dingtang gualani dongenggen. Maiba somoirango na·simangko anga gisik saatenggen. Basakobade angaba be·enni an·senggijanirangko man·aha. Indiba da·al nokgipani ka·sachi anga an·sengpilenga. Aro bilake kamko ka·na man·gen ine anga ka·dong chong·mota. Da·al anga saksan kam ka·jaenga, na·simang nikenga. Da·al ia stage-o angming dongpagipa, bilakgipa manderang donga. Changgipa, sapgipa, an·chingni A·chik a·songna ka·sagipa manderang da·al donga. Uni gimin anga namen ka·donga. Ia gimik dilgiparangming baksa kamko ka·na gita anga cholko man·pa ong·ode, na·simangni ka·sachi ia cholko man·a ong·ode, nokgipani ka·sachi ia cholko man·a ong·ode, angni gisik ka·tong gimikchi anga na·simangna on·kange kamko ka·chongmotgen ine ku·rasokna anga na·simang sakantina sikenga. Angni ja·manba da·al an·chingni dal·batgipa guest, an·chingni chief guest, an·chingni ka·sagipa Chief Minister Pa Conrad K Sangma agangen. Uni gimin anga bina bang·bate somoiko on·na sikenga. Na·simangba bini ku·rangko knana sikenga ine anga bebe ra·a. Anga bang·e uni gimin somoirangko ra·dapjawaha. Da·al na·simang sakantiko nikna man·e anga namen kusi ong·a. Aro na·simangni gamchatgipa somoiko chingna on·anina mitele, angni agananikoba anga inon matchotatgen. Pilakkon anga mitele, Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina ine angni ia sikani aro bi·ani ong·a ine iako agane na·simangni pilakkon anga mitele agananiko bon·ata.